Kumtam tak ikianga ka omta a lungai na le lom lo na tam tak tuar donin kamit tui hial min ko chu sak chang lo thleng ve to ma se nang katong chi a kanai che hi ke in chhir ngai lo ilom lo nan he a noi tir fo che hi ka duk thu sam kum lun ania kanin ton tira evun mam tak le itak samoi na te kha nei ren to lo ma la evun lo zur ta te le lo chuar ta te hi katana i thorim na le i bei fan nara ani ti ka hriat awangin isam dum moi ti em tu hian isam alo war chi po hian adum lai ai ma khan i moi pui zual katia ivun lo zur ta te po hi amar lai ai khan amoi zok fe ani hi katile thin hun tam tak nei to lovin kan wang lai chan ve hun mor to taka mi tele kan chen pui terim cheti le nin tran ni dun to ma ila ke chuan kaning phal lo che a kata nang airim tui thil dang reng van hnuaia pathian thil siam zinga anum thei heklo lungai na ruamin paltlang pui fawa limna tlanga min shroi thin kha damrei na po lungai na mai anti ang huna hian lungoi taka ikianga damchu ti thampo hun kan nei to lo hi manral vek kadu fan asin ikal don ani po in ka phalna lo chuan min kal san ngai lo la nun na siam tun zangai na telwa inun aladon ani po in ingaya lunglenga ka famle tho ai chuan irwala kal kadil fananga i om ngengin thingpui khar kha chunga thu ariat nuai kan chan huna min uitu tlem te te mangai na mit tuile to torot moi berpon atluk zolo tur min tra na rol ne na liam kadu asin dam chungin ka hmangayang che kati kha angai renga anuam le ashe ompo angai rengang i mo ka hmangai reng chi a ni tin hian hlache ka theilawa ka hmangai zual de uzok che asin katan i chuai lawa kan chunga khovel mi te mithi a chuai mai zogani tiro kan chunga khovel mi te mithi a chuai mai zogani tiro katan i vulwang lai ai khan emoi kum tin asin ka hmangai em ache